Почему так поздно? Tại sao lại ngủ dậy muộn thế? Потому что ведь vào tối hôm trước thầy ngủ muộn nên dậy Потому muộn. что я ложусь. Ложусь. Я не Потому что я ложусь спать. Спать поздно. Я ложусь спать поздно. Потому что я ложусь спать поздно. Bởi vì tôi đi ngủ muộn. Хорошо. Хорошо. Ладно, пусть будет так. А когда сегодня Клаус встал? Когда Клаус сегодня встал? Он, он сегодня встал в 7 часов. 7 часов, хорошо. Он сегодня встал в 7 часов. Где он был вчера? Вчера он был в театре. Вчера он был в театре. Театре. В театре. Театре. А почему сегодня он встал так рано? Почему он сегодня встал так рано? Рано. Рано. Rana là ngược lại của từ poznà. Poznà là gì? Poznà là gì? Poznà. Vừa nói xong đấy. Poznà. No. Poznà là gì nào? Là muộn, ngủ muộn. Đấy. Dạ. Ngược lại của muộn, ngược lại của poznà là rana. Đấy. Ngược lại là rana, rana. А почему сегодня он встал так рано? Так рано. Так рано. Là tại sao dậy sớm thế? Так là thế. Почему он сегодня встал так рано? Он сегодня... Он встал так рано, потому что вчера он сделал... Он не сделал домашнее задание. Домашнее задание. Да, потому что он не сделал домашнее задание. Что он должен сделать? Выучить новые слова и повторить грамматику. Грамматику, да? Грамматику. Он должен выучить новые слова и повторять грамматику, да? Хорошо. А что ты, делаешь утром, когда ты встаешь? Что ты утром делаешь? Что ты делаешь утром? Что ты делаешь утром? Когда? Ты встаешь. Встаешь. Когда ты встаешь? Khi mà em ngủ dậy. Đầu từ встать là ngủ dậy đúng không? Khi mà ngủ dậy thì em làm cái gì? Khi em làm những việc. Что ты делаешь утром, когда ты встаешь? Сразу завтракать, да? Позавтрак. Я что делал? Позавтракаю, да? Я завтракаю, да, позавтракаю. Позавтрак. Я завтракаю, зумбо, пари, да? Я завтракаю. Я завтракаю. Ансамбль. Потом что? Что? Тап тайо. Đấy, после завтрака, thể... đấy. Tập thể dục trước bữa ăn chứ. Hay là sao? Ăn nhẹ rồi tập. Đấy. Завтракаю, потом делаю. Делаю. Đấy. Делаю. Зарядку. Делаю зарядку. Là tập thể dục, đấy.
Завтракай, делай Я зарядку. И что еще? еще đi tắm. Đi А? tắm là đi tắm, А? tắm buổi sáng. Да. Купаюсь. Купаюсь. Купаюсь, да. Купаюсь. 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 А, там, нếu mà tắm vòi hoa sen thì là принимаю душ. Принимаю душ. Là tắm bằng vòi hoa sen. Thế còn nếu mà tắm bằng bồn tắm, đấy, ngâm người trong bồn tắm thì gọi là cupayus. Đấy. Đấy, cupayus thông thường là gì? Chúng ta tắm sông hoặc là tắm biển gọi là cupayus. Thế còn nếu mà chúng ta chỉ đứng dùng vòi hoa sen không thôi thì chúng ta sẽ nói принимаю душ. Да. Завтракаю, делаю зарядку, принимаю душ. А потом что? Потом что No. đi đi đến lái xe đi đến công ty. À, потом Потом я еду еду на работу. работу Да. Потом я еду еду на работу. Да. еду Потом я еду на работу. Да. Вот так вот, да. А, ну вот. Я завтракаю, Потом делаю зарядку, купаюсь, потом я еду на работу. Вот так вот, да? Хорошо. Потом я еду на Хорошо. работу. А когда кофе пьешь? Когда ты пьешь кофе? Когда ты Нет. пьешь кофе? No. Uống cà phê khi nào nào? Sau khi đến công ty khoảng 9 giờ sáng là Đấy. No. Đấy. Yeah, you. Кофе. Да? В 9 часов. В 9. 9 часов, да? А, утро. Утро. Я пью кофе в 9 часов утра. Я пью кофе в 9 часов утра. А, так вот. А, хорошо. А ты кофе любишь? Ты любишь кофе? Нет, Нет. нет, Нет, я не не любишь, да? люблю Не кофе. любишь. А зачем тогда кофе пьешь? Thở lại, А? А thở почему? lại, А thở lại. ты не любишь кофе? Я не Ты не люблю любишь кофе? Да? кофе. А зачем Зачем? тогда пьешь Так же. Чушь. кофе? Ты не любишь кофе? Зачем тогда пьешь кофе? Так же. Зачем? Зачем тогда? А зачем надо làm gì? Vậy khi đó thì em À. uống cà phê để làm gì? Uống À, cà em không phê em không em không thích cà phê, vậy thì uống cà phê để làm gì? Uống cà Nó. phê để tỉnh táo. Tỉnh À. táo. Да. Чтобы бодриваться, да? Чтобы бодрить, да? Да. Так. А я пью Я пью кофе. кофе. Да. Чтобы. Да. А. Так, да? Đó. À, đó là động từ vượt bắt đi vật себя, đấy. Đó. À, thế như vậy là gì? Thế làm sao để mà nói được? Đây chúng ta đã nói rồi. Đọc nhiều. Когда ты обычно встаешь, я встаю в 8 часов. Почему так поздно? Tại sao lại muộn thế? Потому что ложусь спать поздно, bởi vì em đi ngủ muộn. Что ты делаешь утром, когда ты встаешь? Em làm gì buổi sáng khi em ngủ dậy? Я завтракаю, делаю зарядку, купаюсь, hoặc là принимаю душ, потом я еду на работу. Em ăn sáng này, sau đó là làm gì? Sau đó là делаю зарядку,
là tập thể dục. tập thể dục Sau đó là prinimayu dush, tắm thường dùng là prinimayu dush đấy, tắm gọi ừ. hoa sen đấy, prinimayu dush. Потом я еду на работу, sau đó thì đi làm. А когда ты пьешь кофе, khi nào thì em uống cà phê? Я пью кофе в 9 часов утра. Đấy. Ты не любишь кофе? Зачем тогда пьешь кофе? Я пью кофе, чтобы взбодривать себя. Взбодривать себя. Là em uống cà phê để cho làm cho mình tỉnh táo. Đấy. Хорошо. Gửi cho em những cái này nhé. Đó là cái phần bài cũ của chúng ta đấy. Đó. Chúng ta có phần bài mới tiếp theo. Đây là phần bài mới đấy. Nào, chúng ta sẽ cùng nhau đọc. 830 Klaus. Да. Klaus. Да. 830 Klaus что? Позавтракал. Позавтракал. Он позавтракал. Он. Позавтракал. Да, позавтракал. 830. А он съел два бутерброда. Да, он съел два бутерброда. Яйца и яйца. Выпил чашку кофе. Да. Чашку кофе. Чашку кофе, да. Выпил чашку кофе. Так. 850. Восемь пят. 50. 50. 850. Позвонил Том и сказал. Позвонил. Клаус. Позвонил. Позвонил Том и сказал. А, Том gọi điện. Лúc đó anh chàng Том gọi điện đấy. Том gọi. Том gọi về. Позвонил. И что он сказал? Gọi và anh ta nói cái gì nào? Klaus, tôi уже прочитал detective, который tôi купил в понедельник. Я тоже хочу его прочитать. Нет, я еще читаю его. Нет, я еще читаю его, да. Но я могу читать другой, тоже очень интересный. Интересный, да. Интересный. Большое спасибо. Большое спасибо. Девять пятнадцать. 9:15, да, 9:15, да. 9:15. Клаус уже в аудитории. В аудитории, да? Аудитории. В аудитории, да. В аудитории, так, в аудитории. В аудитории, в аудитории. Уроки начитаются в 9:30 и кончаются в 12:45. Кончается в 12:45. 12:45. Хорошо. После урока, Клаус и его друзья обычно обедают вместе. Сегодня Клаус не обедал, потому что в 2 часа он должен был встречать брата на московском вокзале. Клаус вокзале. Вокзале. На московском вокзале. Да? Хорошо. Московском вокзале. Да. Клаус не был дома два месяца и
Конечно, Рад. рад будет Видит, брата. видит. Видит, Видит видит брата. брата. Да, рад видит Видит брата. брата. А thế em đọc thì em có hiểu hết không? Có hiểu không? À, hiểu sao sao. Dạ, ra Hiểu hôm sao qua chị sao em về nhà đọc rồi đấy. À, chúng ta sẽ cùng nhau xem lại từng câu nào. Vô xem ạ? tri sát Klaus pa zavtrakal. Dịch Là thế lúc nào? 8:30 thì Klaus ăn sáng. Ăn sáng, nhưng mà ở đây chúng ta Đúng nhìn thấy rồi. là động từ gì? Là động từ thể hoàn thành. Là đã ăn Đã sáng ăn sáng xong. xong đấy, chúng ta sẽ Đã nói ăn đã sáng ăn sáng xong. xong đấy. Không đơn thuần, À. không không chỉ đơn giản là ăn sáng, mà là gì, là 8:30 là anh ăn xong rồi, có nghĩa là anh phải ăn từ lúc 7 giờ chẳng hạn đấy, hoặc là 7:15 đấy, đúng không nào? Đấy, đó. On уже в это время уже позавтракал. Đấy. Он съел два бутерброда đấy. Ông xíu vào À, bút anh ta ăn cái gì lên nào? đó. Hai Anh cái ta ăn butterброд đấy. Яйцо. hai cái Đã. bút tép Dây giai sổ số một quả trứng đấy. Y quả với trứng tiêu và chát uống đã uống cà phê và đã uống uống cà một ly phê cà phê với tiêu, đã uống một xong một ly ly cà cà phê đấy. À, anh ta đã ăn hết, anh ta đã ăn hết hai cái ăn hết hai butterbrot cái này, một quả trứng này bút tép đấy, đó và uống hết một ly trứng cà phê đấy. uống hết một Vô ly xem cà phê pizza và lúc 8:50 Pazva nhiêu Bao nhiêu Tom's is tôm Carol là Tom đã gọi và nói là Klaus Iskaza. bạn đã đọc cái chuyện trinh thám Đã. mà Klaus từ giờ prachitan detective. À, cậu đã đọc cái chuyện trinh thám. Katorima mà à, tươi Katori củ mà tiêu bao nhiêu tiền mà cậu mua bạn vào đã mua hôm thứ hai đấy, mua mua vào hôm thứ hai bạn đã mua vào thứ hai đấy, bao nhiêu tiền vào thứ hai. Ya tôi sẽ khai chú yếu và vô tôi prachita. phải chủ yếu vô Pratchett và tôi cũng muốn đọc tôi cũng muốn đọc Tớ cũng muốn đọc nó đấy, tớ tôi cũng cũng muốn đọc muốn nó đọc đấy. Хорошо. Нет. Нет, я не Еще считаю его читаю его. Và Không, làm sao nào? tôi vẫn đọc Vẫn còn đang đọc nó đấy, vẫn còn đang vẫn đọc đang nó. đọc nó Đấy, đấy, đấy. No yama gudachi trugoi. Noya là tôi Magu là gì? À, động từ khác moch là gì nào? À, chúng ta có cái động từ moch, đúng không nào? Đấy. một Đấy, moch. Một. À, một là gì nào? À, chúng ta sẽ cùng nhau một viết động từ đó lại nhé. Đó là động từ một. Đấy. một Vậy là chúng ta học rồi. Đó là đấy. Giá ma gu mà tươi Moses. Đấy. Đúng không? Từ Moses. Đúng là. Đây, cháu hay ngồi nó rơi vào đây. Đấy. Từ Moses. On Moses mới Moses với Moses che đấy, và à nhí mố anh hút, ấy à nhí mố hút đấy mua đó. mua một À, đúng không nào? Đấy. À, giả má gu. À, giả má gu. À, đây là động từ có thể đấy, có có thể thể đúng không nào? Và động từ có thể này ở đằng sau nó chúng ta phải cộng với một động từ nguyên thể nào đó, infinitive đấy. Nhớ chưa? Đấy. Nhớ chưa nào? Đấy. Đó. tôi Ổn. có thể À, bây giờ nhớ rồi, đấy. À, thế đây phải cộng với động từ nguyên thể này, đấy. Infinitive. Đấy. Từ đây phải là infinitive. Infinitive. Đấy. Số. À, thế như vậy đến đây chúng ta thấy đó là động từ một của chúng ta, đấy. Đã. À, хорошо. Я могу, но я могу. Nhưng tôi có thể. That là gì nào? That. Có nhớ động từ that không? That. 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 Đấy. Đó. Đã. À, chúng ta có động từ that. Nào, có động từ that. À, chúng ta đầu tiên chúng ta có động từ that. Động từ that là Đã động từ thể chưa hoàn thành. Не совершенный вид đấy. À, đúng không? À, davat là cho, và động từ có đuôi avat, đây là dạng động từ có đuôi avat,
nếu mà động từ có đây avat chúng ta sẽ bỏ vát đi, còn lại cái gốc đa thôi đấy. À, chia như nào nào, giả đa, còn gốc đa thôi, đa dụ đây đấy. Đa dụ. À, còn gốc đa thôi chúng ta chia thêm u u và là xong. Tươi dụ đa à dụ đấy, đó như này. Đa dụ thứ đó là cái gốc đa dụ. Đa dụ ôn đa dụ, đa dụ đa mới đa dụ mới đa dụ với đa dụ chế à nhỉ đa dụ à nhỉ đa dụ đó đa dụ. Nhưng đây là động từ đa phải. Thế còn cái động từ ở trong bài của chúng ta nó đó là động từ gì? Động từ đặt đấy. Đặt động từ của nó là động từ đặt. Đặt là gì nào? Đặt là động từ thể hoàn thành. Savyashanivit đấy. Đặt là động từ thể hoàn thành. Đúng không? Đấy. À thế bây giờ chúng ta lại chia động từ đặt nào? À, nếu mà động từ có đuôi là đặt thì chia là dạng đặc biệt. Chia giống một từ ăn ấy, động từ yeast. Giống cái động từ. À. Đấy. Chia như nào? Ya đặng. Động từ ăn là ya dẹp, đúng không nào? Đúng không? À, ngôi tươi là gì? Tươi dash. À, ngôi động từ ăn là gì? Tươi yes. Đấy. Yes. Tươi yes. On yes. À, vậy thì đây cũng là gì? On dust. On dust. À, đó. Thế thì từ ngôi mươi thì nó lại trở về dạng bình thường rồi. Mươi da dìm. Mươi da dì chết. À nhỉ đá đút. À đó như này đấy. Yết đám thì đá xôn đás. Ô ôn đás. Thì đá xôn đás. Mới đá gì mới đá gì chứ anh nhỉ. À nhỉ đá đút đấy. À đó. Thế vậy thì đây là cái cặp động từ đát và đà vạt. Có nghĩa là cho. À thế là cho hoặc cho mượn. Thế vậy câu của chúng ta là gì? Nô yà mà gú đát đủ gồi. Có nghĩa là gì? Nhưng tớ có thể cho cậu mượn. Drugoi là gì? Drugoi là khác. Đấy. Drugoi. À, tớ có thể cho cậu mượn một khác. Tôi rất là interesting. Cũng rất là gì? Rất là hay. Đấy. Noyamagudachi. Noyamagudachi drugoi. Tôi rất là interesting. Đấy. Bạn xin спасибо. À, cảm ơn cậu. Cảm ơn rất nhiều. Đã. Dễ biết biết nạt sắt vào lúc 9:15. Klaus uze vào gì tori? À tập hợp uze vào gì tori là gì? Tori là đã ở đâu đấy? Đã ở trong cái à đã ở trong phòng học đấy. Chỉ biết biết nào sân Klaus uze vào gì tori? À vào lúc 9:15 cậu á đã cậu ấy đã đến phòng đã ở trong đấy. Đến phòng. Đến. Uroki ne chinayutsa. Uroki ne chinayutsa. À giờ học các giờ học bắt đầu lúc mấy giờ? 9:30. Dễ biết tôi 9:30 và kết thúc hả? Đã dễ biết lúc hai cần trái xe vợ thì biển nát sốt sốt kia. À đúng nè. À уроки начинаются в 9:30 и кончаются в 12:45. После урока sau giờ học. После урока Klaus и его друзья обычно где обедают? Là sau giờ học thì Klaus và bạn của anh ấy thường ăn trưa với nhau. Ăn trưa Smith nha. Smith là cái gì? Cùng nhau. Cùng nhau đấy. À, после урока Klaus его его друзья обычно обедают вместе. Klaus, сегодня Klaus, ngày hôm nay Klaus làm sao? Вокзал Нега, да? Нега Чумтом, да? Нега Московский. Московский вокзал. Да? Нега Московский. Московский вокзал. Да. Bởi vì 2 giờ thì anh ấy сегодня Клаус не обедал.
Потому что в 2 часа он должен был встречать. Потом ты встречать брата. Кого? Брата. Брат. Сангайбон thành брата. На московском вокзале. Да? На московском вокзале. Клаус не был дома 2 месяца. 2 месяца, разве? 2 месяца. Не был. Cậu ấy như không có mặt là ở nhà. Không ở nhà không hai có mặt tháng. Ở nhà đã 2 tháng rồi. Y, конечно, và y, lẽ dĩ nhiên, rạp vi điệt brat. Rạp vi điệt là gì? Cậu ấy rất vui mừng. Rạp là vui mừng. Đấy. Rạp vi điệt brat là vui mừng. Vui mừng được gặp lại em trai. Đúng không nào? Đây, chúng ta có cấu trúc này. Он рад, она рада, они рады. Tính từ ngắn đuôi рад đi với giống đực. Рада đi với giống cái. Рады đấy đi với số nhiều, đúng không nào? Đấy. Он рад, она рада, они рады. Và cái này đi với gì nào? Cộng với infinitive đấy. À đúng không? À он рад, она рада, они рады. Cộng với infinitive, cộng với động từ nguyên thể nào đó. Он рад увидеть кого? Брата. À, cậu rất vui mừng được gặp lại gì? Em trai. Đấy. Он очень рад увидеть брата. À, cậu ấy vui mừng được gặp lại em trai của mình. À, почему? Потому что он не был дома 2 месяца. Bởi vì cậu ấy không ở nhà 2 tháng nay rồi. Đấy. Хорошо. Tiếp theo nào. Брат сказал. Em trai nói rằng làm sao nào? Что дома всё хорошо? Всё нормально. Всё нормально. Đấy. Дома всё нормально. Là gì? Ở nhà mọi việc bình thường. Đấy, bình thường. Сестра нашла. Сестра нашла интересную работу. Интересную работу. При другом городе. Chúng ta có từ другой. Отец. Другой là gì? No. Bạn ấy nói thế này, lúc nãy nói là gì? Yamagudachi biết другой. Tớ có thể cho cậu mượn quyển khác. Đấy, ở đây là gì? Yeah. Она нашла работу в другом городе. Город là thành phố. Là thành phố khác. À, tìm thấy công việc ở một thành phố khác. Đấy. Tìm thấy công việc thú vị ở thành phố khác. Đấy. Yeah. Интересная работа в другом городе. Отец купил. Отец новую купил. Машину. Новую машину. Да, bố mua cái gì nè? Bố mua cái là ô tô mới. Cái xe mới. Да. Cái xe mới, mua cái xe mới. Да, мама болела. Мама болела. А, но сейчас она чувствует себя. Она чувствует себя хорошо. Хорошо. Đấy, có nghĩa là gì? Mẹ thì có bị ốm một thời gian đấy. Болела tức là gì? Ốm, ốm rồi nhưng khỏi rồi. Em hiểu chưa? Bởi vì sao người ta sử dụng động từ thể chưa hoàn thành? Chưa hoàn thành nó chỉ có tính chất thông báo hành động thôi. Em hiểu chưa? Chứ nó không bảo lưu cái hành cái kết quả. Có nghĩa là bà mẹ là bị ốm, ốm mất mấy ngày thôi nhưng bây giờ khỏi rồi. No se ya sana chusu si bia khrasho, nhưng bây giờ mẹ cảm thấy khỏe rồi. Đấy. Chusu si bia khrasho. Đấy. В 3 часа, vào lúc 3 giờ. Братья были на экскурсии. Где? В Эрмитаже. Да? В Эрмитаже. Потом Клаус. Потом Клаус. Показал. Показал. Центр. Центр города. Центр города. Летний сад и Марсово поле. И Марсово поле. Да. Хорошо. А, ты говорила, как? Когда она лазина? Vào lúc 3 giờ thì sao? Vào lúc 3 giờ thì... Bratia là mấy người đây? Là nhiều. Là nhiều. Tức là hai anh em. Hai anh em, được rồi, chúng ta sẽ dịch là hai anh em. Đấy, bởi vì họ có hai người thôi. Trichasa Bratia Berlina Iskursi. Là hai anh em đi tham quan ở đâu đây? Đi tham quan... Hermitage. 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 Потом Клаус показал. Sau đó là Klaus thì... Центр города. Клауда làm sao? Показал центр города. Показать, động từ показать là gì? Là cho ai xem. Đấy. Kể. À.
cho ai xem, ví dụ như là Pakazat Gorut, cho xem thành phố này, Pakazat Photo Album, cho xem một bộ album ảnh này, đấy, Pakazat. Потом Клаус показал центр города. А дальше показать где на? Центр. Центр это где? Там. Центр. Trung tâm. Центр. Đúng trong Center, cái câu trung tiếng tâm, Anh ấy, trung tâm. trung tâm của thành phố đấy. Center Trung của tâm đấy. thành phố. À đấy. Được. À, sau khi mà vào lúc 3 giờ thì anh em đi thăm bảo tàng Eremitage. Sau đó thì Pakazal, Klaus Pakazal, Center của đất đấy. À, gì nữa? Летний сад и Марсово поле. Đấy. À, À. Гостиный дворе. Ở đây chúng ta có một cái địa danh đấy. Гостиный Được. двор. Гостиный двор đó là một cái khu nhà rất lớn đấy. À, ở giữa trung tâm thành phố San Petersburg đấy. À, nó gồm có tất cả những cái nhà quay xung quanh một cái, nó gọi là một cái dãy phố lớn đấy. À, chúng ta thấy là Gatsby Dvor là một cái quần thể kinh doanh trung tâm buôn bán đấy, trung tâm thương mại, gọi trung tâm thương mại đấy. Đó. Gatsby Dvor. Brat kupil, em trai đã mua cái gì nào? Kupil, ôn kupil. Souvenir. Mua, mua là những cái gì? Tặng phẩm đấy. Mua tặng phẩm. À, mua quà tặng. Quà À, tạc. À, где он купил? Он купил в гостином дворе. Гостиный двор в гостином дворе. Да? 8 часов они поужинали поужинали в литературном кафе. в литературном кафе Литературном на кафе на Невском Невском, проспекте. проспекте и И в 9:30. девять тридцать 9:30 уже были они дома. уже были дома, да? 9:30 И в уже 9:30 были дома. они уже были дома, да? А, Là và 8 giờ chỗ này là gì nào? Vào lúc 8 giờ thì họ ăn tối ở đâu nào? thì họ ăn Они по tối ở ужинали là ở quán cà phê quán cà phê gì? Литературный. Литературный Literatur. là có nghĩa là cà phê văn học. Ở quán cà phê văn học đấy. Na À. Nevskom Prospekt, ở trên đại lộ Ở Nevsky. trên đại lộ Đại lộ Nevsky Nevsky. đấy. И в 9:30 vào lúc 9 giờ 30 Và lúc 9:30 они thì уже были họ đã ở nhà, дома, đấy. đã về tới nhà. À, они уже были Đã. дома. Они очень устали, họ рất là mệt mỏi rồi. Они очень И легли спать. спать Rano. À, họ đã đi ngủ sớm đấy. Ngủ sớm, Да, ngủ и sớm. Клаус опять не сделал домашнее задание. Và anh Cô chàng Клаус lại không kịp làm bài tập về nhà. И будет делать его утром. Và sẽ lại làm nó vào buổi sáng đấy. Завтра он опять будет вставать рано. И опять будет делать домашнее задание. Да? Правильно? Да? Хорошо? Все понятно, да? À, đến đây chúng ta đã thấy là gì nào? Chúng ta đã đọc và dịch xong cái bài đọc này đấy. À, em cần đọc nó nhiều lần để hôm sau chúng ta sẽ cùng nhau hỏi và đáp nhé. Хорошо? Đấy. Так, хорошо. Ладно, спасибо. À, như vậy giờ học hôm nay chúng ta sẽ tạm dừng tại đây nhé. Đấy. Đó. Хорошо. Cảm ơn Cảm ơn bạn. thầy. Hẹn gặp em trong buổi học hôm sau. Đấy. Так, ладно, спасибо. До свидания. Các bạn đang xem video trên kênh Vui Học Tiếng Nga do Hoàng Video giảng dạy. Chương trình dạy online bộ môn tiếng Nga được thực hiện hàng ngày với nhiều bài học ở các cấp độ khác nhau. Trân trọng xin mời các bạn bấm đăng ký theo dõi kênh để nhận bài thường xuyên, bấm like và chia sẻ bài. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã ghé thăm kênh. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tới.